Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg tsoom saib tsoom mloog sawv daws. Zoo siab uas kuv Dab Neeg Xwb rov qab los mus npaj npaj tau zaj dab neeg Xeeb Lwm Thawj nyob li ntu 14 no. Kuj yog ib ntu lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab coj los tham rau peb sawv daws mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog ua ke mus li ib nyuag pliag thiab. Es yog li no kuj zoo siab thov coj caw thiab nqua hu tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws los nrog kuv peb mloog ua ke xws li tom ntej no. Lub sij hawm thaum Xeeb Lwm Thawj tab tom taug kev tawv los mus ua li cas los mus ze txog rau ntawm lub zos roob ntoo ntawm no ntag, tab sis ua cas tej kev mas nphob xuav zoo li uas tau ntau hnub kawg lawm, twb tsis muaj ib tug neeg twg uas yuav taug kev tuaj mus rau qhov twg li. Ces yog li no Xeeb Lwm Thawj nws tus kheej los kuj tsis paub hais tias nyob rau lub zos roob ntoo no tab tom muaj ob tug tsov thiab muab tej neeg noj thiab tom neeg heev li. Yog li no nyob rau lub zos roob ntoo hauv no, ces tus yawg tswv zos nyob rau hauv no twb txwv tsis pub ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws lam tau lam taug kev ib leeg mus ntsiag to rau puag nram tej liaj teb, tuaj mus ntsiag to ib lub zos hla rau ib lub zos li. Yog hais tias yuav mus kwv dej txiav taws los yog hais tias yuav mus lob zaub noj zaub npuas, mas yuav tsum mus kom coob txog li ntawm tsib rau xya leej tej no, mus ua ib pab ib pab xwb sawv daws thiaj tau luag. Twb vim yog sawv daws ntshai txog tus tsov Vam Kawm thiab tus tsov Puab Thawj no ntag. Yog li no tus yawg tswv zos nyob rau lub zos hauv no thiaj li txwv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tsis pub kom lam tau lam tawm mus ncig rau ub rau no tib leeg. Ces ua li cas Xeeb Lwm Thawj caij nees los pheej los pheej los pheej los, kuj tsis nco qab faj hais tias yuav ntsib txog tej xwm txheej dab tsi, ho yuav muaj dab muaj tsov txaus ntshai nyob rau tej plawv kev yeej tsis pom txog ib tug neev tsov ib tug neev dab tsi hlo li thiab. Thaum no Xeeb Lwm Thawj los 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 ua li cas tshwm plaws rau hauv lawv lub zos roob ntoo hauv no lauj. Thaum Xeeb Lwm Thawj los txog ntua rau puag tim ntug zos xwb, ua li cas saib zoj tuaj rau lawv lub zos hauv no mas tej tib neeg uas nyob rau hauv no yeej yog nyob txhij nyob txhua ntag. Lawv lub zos no yog ib lub zos uas neeg tsawg tsawg nyob li ntawm 15 16 lub qhov muag tsev xwb. Ces yog li no saib mus rau yim twg los yeej qhib qhov rooj lug, thiab yeej ntxim li puav leej nyob rau hauv vaj hauv tsev. Tej laus tej hluas tej me nyuam yaus los sawv daws yeej dhia ua zom ua zaws nyob zom zaws zoo ib yam li sawv daws yeej tsis muaj liaj muaj teb tsis muaj qav muaj num muaj hauj lwm dab tsi ua hlo li ntag. Thaum no Xeeb Lwm Thawj nws tus kheej thiaj xav hais tias ub zoo siab kawg nkaus uas kuv ncig los txog rau lub zej zog no tej niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob txhij nyob txhua. Yog li no yuav tau mus ncig thiab mus saib lawv ib me ntsis zoj xwb ces yuav tau dhau ntawm lawv lub zos no mus taug kev mus rau lwm lub zos ntxiv thiab. Thaum Xeeb Lwm Thawj xav tau li no Xeeb Lwm Thawj thiaj taug kev tawv los mus txog ntua rau hauv plawv zos. Ua li cas txawm pom ib tug txiv neej yawg laus muaj hnub nyoog li ntawm 45 rau 46 xyoo taug kev tawv tuaj thiab ntag. Yeej vim yog Xeeb Lwm Thawj tus kheej ces muaj zam tsoos tsho los nws yeej hnav txawv lawm, thiab tsis tag li ntawd los Xeeb Lwm Thawj tseem ev ib rab ntaj loj nteev nyob rau nraum nraub qaum caij ib tug txiv nees thiab. Yog li no thiaj ua rau lub zej zog no sawv daws ib txhia kuj tau ceeb hais tias ub tus neeg no ntshai tsam yog neeg thwj txhiaj tua neeg. Ib txhia kuj xav hais tias ntshai tsam ib ntsis yog tej neeg tub sab, tej neeg uas yuav tuaj huab noj huab haus nyob rau hauv peb zej peb zos no thiab pob. Tus yuav ceeb li cas los kuj muaj. Thaum no ua li cas txawm pom ib txhia niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws sib tw khiav nkag tag nrho rau lawv tej vaj tej tsev, kaw qhov rooj tag nrho li lawm lauj. Cov neeg nyob rau zej zog no mas lawv twb ntshai ntshai tus tsov Vam Kawm thiab tus tsov Puab Thawj kawg lawm. Tiam sis thaum Xeeb Lwm Thawj nkag los txog rau lawv lub zos no, los lawv kuj tseem rov qab ntshai Xeeb Lwm Thawj dua ib zaug muaj ceem kawg nkaus thiab. Yog li no lauj, ua li cas txawm pom ib tug txiv neej yawg muaj hnub nyoog kwv yees thaj tsam li ntawm 40 tawm xyoo no ncaj qha tuaj nug hais tias, Ub me tub, saib koj cev tsoos tsho mas ntxim koj yuav yog neeg tuaj deb tuaj. Yog li no, yog koj tuaj ua lag ua luam los yog koj ho yog ib tug neeg dhau kev? Thaum no Xeeb Lwm Thawj thiaj hais tias, Ub txiv ntxawm, kuv no mas yog neeg dhau kev xwb, kuv tsis yog tub lag tub luam, thiab kuv lub zej zog yeej yog nyob deb heev rau qhov no na. Xeeb Lwm Thawj thiaj nug ntxiv hais tias, Txiv ntxawm, yog vim li cas tiag ua li cas zoo li nyob hauv nej lub zej zog no twb muaj xwm txheej dab tsi dhau los lawm? Ua cas nej tej neeg zoo nkaus li pom kuv xwb los yuav ntshai kuv luaj li? Lawv sib tw khiav nkag hauv tsev tag thiab kaw qhov rooj ntom nti rau lawm. Yog nej twb ntsib teeb meem dab tsi los lawm? Thaum no tus yawg tswv zos thiaj li nug hais tias, Au me tub, teeb meem lwm yam mas peb kuj tsis tau ntsib thiab es ua li koj ho yog neeg nyob deb thiab koj ho yog neeg dhau kev no, koj lub npe hu li cas? Xeeb Lwm Thawj thiaj qhia hais tias, Kuv hu ua Xeeb Lwm Thawj. Thaum lub sij hawm no tus yawg tswv zos no thiaj li hais tias, Ua li no na me tub, peb lub zej zog no los yeej muaj me ntsis xwm txheej kub ntxhov thiab, ces koj ua tub los txog rau peb lub zos no lawm los koj txhob xav li cas. Es yog li ntawd caij koj tus txiv nees thiab nrog kuv wb mus lawm pem kuv tsev. Kuv ces txawm yog tus yawg tswv zos uas nyob rau lub zej zog no ntag. Thaum lub sij hawm no Xeeb Lwm Thawj hnov tau hais tias yawg tswv zos tuaj coj lawm ces yuav tau mus rau pem yawg tswv zos tsev, mus so me ntsis rau pem thiab tso mam li ho tawm hauv lub zos no rov qab mus dua. Thaum lub sij hawm no Xeeb Lwm Thawj thiab yawg tswv zos nkawd thiaj li ncaj qha los mus txog ntua rau pem yawg tswv zos tsev lawm tiag lauj. Ces ua cas yawg tswv zos kuj so thiab ua tsuag tsuag ib qho su rau Xeeb Lwm Thawj thiab yawg tswv zos nkawd noj tag nrho. Yawg tswv zos thiaj piav kiag rau Xeeb Lwm Thawj tias, Au me tub, nyob rau peb lub zos no muaj ib qho xwm txheej txaus ntshai kawg. Yog li no saib koj tus kheej, saib koj lub yeeb yam ntxim koj yuav yog ib tug neeg muaj txuj, yog li koj puas yuav muaj tej yam txuj twg uas yuav los mus pab tau peb lub zej lub zos no? Thaum no Xeeb Lwm Thawj thiaj li nug rau tus yawg tswv zos hais tias, Yog li ntawd nej tej xwm txheej tej teeb meem no ho yog mus los li cas tiag thiab yog teeb meem yog xwm txheej dab tsi tiag? Koj sim ho qhia rau kuv seb kuv ho puas yuav muaj lub tswv yim los mus pab tau. Yog hais tias kuv muaj lub tswv yim los mus pab tau los kuv yeej yuav pab li kuv pab kom tau. Ho yog hais tias kuv ho tsis muaj lub tswv yim los mus pab tau no los kuv mam li ho nrog koj sib cog sab laj ntaus tswv yim seb puas muaj leej twg tus neeg twg ho yog tus ntxim yuav los daws tau tej teeb meem no, no los mam li ho sib cog nrhiav. Thaum no tus yawg tswv zos no thiaj piav tag nrho ib puas tsav yam, tej teeb meem uas tshwm sim hais txog ntawm tus tsov Vam Kawm thiab tus tsov Puab Thawj no pheej los tom neeg ntawd rau Xeeb Lwm Thawj mloog tag nrho xwb ces Xeeb Lwm Thawj tias, Ub, yog li ko, yog cov tsov uas siv khawv koob txia ua tsov no xwb no, ua li ob tug neeg no nws twb txia mus ua tsov los tau lub sij hawm ntev li cas lawm? Thaum no tus yawg tswv zos no thiaj hais tias nkawd mus ua tsov tau li ntawm rau lub hli no lawm thiab lauj. Suav txij li hnub uas nkawd tawm khiav mus ua tsov ntawd los txog rau zaum no, mas lub sij hawm lub caij lub nyoog nws dhau mus li rau lub hli lawm. Tiam sis mas nkawd tom peb cov neeg nyob rau lub zej lub zos hauv no, mas ntshe twb tom txog li ntawm rau xya leej xya yim leej no lawm. Tom tej poj niam me nyuam, tom tej txiv tsev li ntag. Yog li no mas nkawd twb tom tuag yog xya yim leej neeg lawm thiab. Muab kwv mus noj tag, peb sawv daws yeej tsis tau luag mus caum mus soj qab mus taug li. Ces peb yeej tsis mus taug li vim rau qhov hais tias ob leeg lawm, ob tug tsov lawm. Ces yog no peb cia li puam chawj thiab cia li hais kom peb tej niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau peb lub zej lub zos no yuav mus qhov twg los mus ua ib pab ib pab xwb. Mas yog li no qhov xwm txheej no yog ib qhov xwm txheej uas txaus ntshai kawg nkaus nyob rau peb lub zos. Thaum no Xeeb Lwm Thawj thiaj hais rau tus yawg tswv zos no tias, Ub, hais txog cov tib neeg uas nws cia li siv khawv koob txia mus ua tsov no xwb mas, yog peb xyoos nce mus lawm no mas thim tsis tau li lawm na. Tiam sis yog rau lub hli xwb no mas cia sim saib puas tau. Tiam sis kuj yuav tsis lav hais tias yuav tau, kuj yuav tsis lav hais tias yuav tsis tau. Zoo tshaj, tseem ceeb tshaj ces yuav tau sim tso. Sim yog hais tias tau ces kuj muab nws thim tau rov qab los ua neeg thiab. Ho yog tias tsis tau ces qhov no kuv los kuj tsis pom qab yuav txiav txim thiab lauj. Ib qho los yog koj niam txiv pej xeem, yog nej kwv tij neej tsa sawv daws, mas yog tias thim tau rov los ua neeg lawm ces kuj yog ib qho zoo. Yog thim tsis tau nws rov qab los ua neeg ces kawg nkaus yog hais tias nej yuav nyob nej lub zej zog no ntxiv ces tua pov tseg lawm xwb. Thaum no tus yawg tswv zos thiaj hais tias, Ub, me tub, yog hais tias koj yeej muaj lub laj lim tswv yim, muaj rab peev xwm yuav los mus rhuav tshem tau thiab, yog li no thov koj, es koj ho los nyob rau peb lub zej lub zog hauv no, es koj pab seb daws puas tau qhov xwm txheej hauv peb lub zos no tso lauj. Thaum no Xeeb Lwm Thawj thiaj hais tias, Li ntawd los yeej tau kawg, tiam sis koj yuav tau hu cov niam txiv pej xeem sawv daws tuaj, thiab tseem ceeb tshwj xeeb tshaj plaws mas hu tsev neeg ntawm tus txiv tsev ko tuaj seb lawv hais li cas. Yog lawv hais tias thim tau ces pab thim, ho yog tias thim tsis tau lawm tua pov tseg los tsis ua li cas, ces peb mam li ua na tej teeb meem tej xwm txheej zoo li no. Ho yog lawv tsis kam li no ces peb kuj yuav ua tsis tau. Thaum no tus yawg tswv zos thiaj hais tias koj tsis txhob poob siab me tub, tej teeb meem no kuv yog ib tug tswv zej tswv zos lawm, tsis tag li ntawd xwb los ob tug tsov no yeej tom peb niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tuag coob lawm, ces yog li ntawd sawv daws yeej chim siab thiab meem txom txaus. Yog peb sawv daws lam txawj ces peb twb tua pov tseg los lawm ntxov, tab sis peb sawv daws tsis txawj, yog li no peb ua tsis tau zaj twg xwb. Lub siab xav mas yeej xav hais tias tua pov tseg lawm xwb no. Tab sis Xeeb Lwm Thawj hais tias yog li no koj kuj sim hu tej poj niam me nyuam tuaj seb lawv hais li cas. Ces lub sij hawm no tus yawg tswv zos no nws kuj txawm tso kiag ob tug tub hluas khiav ncaj qha tuaj mus rau nram yawg Vam Kawm poj niam, yawg Vam Kawm tsev thiab hais kiag rau yawg Vam Kawm poj niam tias, Ub, tam sim no mas niam Vam Kawm na, neb tuaj lawm pem yawg tswv zos tsev pem no, twb vim yawg muaj teeb meem me ntsis xav tham txog ntawm yawg Vam Kawm thiab tus Pov Thawj nkawd ntag, seb koj ua niam ne, koj ho yuav pom zoo li cas? Nyob li tam sim no nkawd txia ua ob tug tsov no lawm, mas nws nyuaj dhau lawm, ces yog li ntawd koj lawv qab tuaj lawm pem yawg tswv zos tsev pem no, sawv daws muab sib tham seb zoo ua li cas na. Thaum tso ob tug neeg no tuaj mus caum kiag yawg Vam Kawm tus poj niam ntawd, ces yog li ntawd yawg Vam Kawm tus poj niam thiab nws tus tub hlob uas muaj nyab thiab nqis tsev lawm ntawd thiaj li maj nroos tuaj mus txog ntua rau pem yawg tswv zos tsev. Ces yawg tswv zos thiaj hais kiag rau niam Vam Kawm hais tias, Niam Vam Kawm thiab neb ob niam tub, seb neb xav li cas nyob li ntawm yawg Vam Kawm thiab tus Pov Thawj nkawd. Mas tsis hais neb tsis hais peb sawv daws yeej puav leej pom hais tias yawg Vam Kawm thiab tus Pov Thawj nkawd mas nkawd tau siv cov khawv koob nkawd txia mus ua tsov lawm. Tam sim no nkawd los tom peb cov neeg nyob rau lub zej lub zos no tuag coob kawg nkaus lawm thiab. Es yog li ntawd, seb neb ho xav hais tias yuav ua li cas? Raws li kuv ua tswv zej tswv zos thiab tej niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws xav xwb mas, peb cia li muab tua pov tseg xwb no. Tiam sis seb neb ho xav li cas? Thaum lub sij hawm no, ces ua cas lawv sawv daws saib muaj ib tug tub hluas txawv kawg nkaus kuj nyob rau ntawd thiab. Tsis tas li no xwb los yawg tswv zos hais tag nrho li no, ces niam Vam Kawm thiaj hais rau yawg tswv zos hais tias, Ub, yawg tswv zos los, kuv los kuj tsis pom qab yuav hais zaj twg thiab, vim rau qhov hais tias sawv daws yeej paub hais tias Vam Kawm mas nws yeej mus ua tsov lawm tiag nrog rau tus Pov Thawj ntawd, thiab yeej tau tom peb tej niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau lub zej lub zog coob kawg nkaus li lawm thiab. Ces yog li ntawd kuv los kuj tag tswv yim thiab, tiam sis kuv xav li no thiab, yog hais tias muaj leej twg ho txawj zaj khawv koob lossis puas yog thim tau kom kuv tus txiv Vam Kawm rov qab los mus ua neeg, rov los nrog koom lub neej xwb, ces yog li no yuav nqi taub hau li cas los txaus siab them xwb no, es thov nej ho txhob muab tua. Thaum lub sij hawm uas niam Vam Kawm hais li no tag lawm lauj, ces cov tswv zej tswv zos thiab tej yawg tswv zos tej tim xyoob tej no sawv daws txawm hais tias ua li no los mas, yog niam Vam Kawm hais li ntawd no mas yog xav txog qhov uas nws tom peb tej tib neeg tuag lawm coob leej ntau tus, mas twb tsis hais yuav yog them nqi taub hau, xav tua pov tseg lawm xwb. Tiam sis mas yog li ntawd cia sim saib thim puas laib, yog thim laib no los kuj thim rau, tiam sis yog thim tsis laib no los kawg tua pov tseg. Thaum lawv sib tham tag li ntawd tus yawg tswv zos thiaj nug Xeeb Lwm Thawj hais tias, Me tub, yog li no tej ub tej no tej yuav npaj li cas rau li cas? Tib neeg ne yuav puas coob tsawg leej nrog koj mus los koj mus koj xwb los yog li cas? Ces Xeeb Lwm Thawj thiaj hais tias, Kuv tsuas yuav tib leeg ua kuv khub ob leeg kom tau khub mus npaj ub npaj no xwb. Ho hais txog ntawm tej khoom li ub li no ces tsis yuav dab tsi tag nrho na, txib rab riam kom loj nteev thiab. Tsis tag li no los ntim ib nyuag qhov hmo ib chim wb tau noj thiab, li no nkaus xwb. Ho yog tias nyob rau thaj chaw uas wb yuav mus ntawd ntxim yog hais tias muaj dej lawm los tsis ntim dej yeej tau, yog tias tsis muaj dej los ntim ib qhov dej wb tau haus xwb. Ces yog li no Xeeb Lwm Thawj tham li no tag ces yawg tswv zos thiaj hais rau yawg Vam Kawm tus tub hais tias, Me tub, yog li ntawd koj nrog tus me tub no mus na, zoo thiab phem los nws yog koj txiv ces neb sib ua luag mus, seb yam tej dab tsi uas puas pab tau koj txiv. Yog tias pab tau koj txiv rov qab los lawm no los kuj yog ib qho zoo. Ho yog hais tias yeej pab tsis tau koj txiv li lauj no los txog thaum kawg ntshe yuav kom tus me tub ntawm ko tua koj txiv thiab tus pov thawj nkawd xwb. Thaum no yawg Vam Kawm tus tub los kuj tsis pom qab yuav hais txoj twg, nws thiaj tias ua li los mas, kom lwm tus los nyuaj nyuaj li, zoo thiab phem los yog kuv txiv, ces cia kuv nrog tus tij laug ntawm no mus kiag xwb ntag. Es zoo thiab phem zoo li cas los yog hais tias thaum nws pab tsis tau lawm, ces kawg tua los kuv tsis pom qab yuav hais los twg, vim kuv txiv nws yeej tsis yog ib tug neeg uas yuav zoo npaum li cas thiab. Yog nws yog neeg zoo tej zaum nws twb tsis mus kawm txog tej khawv koob no, nws twb tsis los ua li no, vim nws kuj yog ib tug neeg yog yuav muab hais ces yeej phem kawg nkaus thiab. Ces kuv ua tub los kuv kuj tsis pom qab yuav hais li cas, yog hais tias thaum thim tsis tau nws rov qab los ua kuv txiv ua neeg lawm, ces kawg tua pov tseg. Yog tsis tua pov tseg nws niaj hnub tom peb tej neeg zoo li no xwb ua rau peb kuj txom nyem siab ntsws heev thiab. Tej neeg ib sij ploj ib tug xwb sawv daws kuj chim siab heev. Twb tsis yog nej xwb, kuv los yeej chim siab npau taws, xav kwv phom mus muab tua pov tseg lawm thiab xwb, tab sis mas kuj ua tsis tau li cas thiab, ces yog li ntawd mus los kuj mus. Thaum no Xeeb Lwm Thawj thiab yawg Vam Kawm tus tub nkawd thiaj li xav hais tias yog li ntawd ces ua li ntawd na, ces npaj tsuag tsuag tso ib pliag zoj no lig zog xwb ces wb mus lawm ntag. Yawg Vam Kawm tus tub thiaj li ncaj qha los rau nram tsev nram no, txib kiag nws tus poj niam ntim tsuag tsuag tau ib qho mov thiab nws thiaj txib kiag ib rab riam loj nteev rau ntawm duav, nqa kiag ib lub pob zeb ntais thiab ntim kiag tau ib yag raj dej, ces nws thiaj npaj kiag rau hauv kawm ev kiag tuaj rau pem yawg tswv zos tsev. Xeeb Lwm Thawj nkawd thiaj li taug kev tawv rov qab tuaj mus rau puag nraum yawg Vam Kawm lawv daim teb uas niam Vam Kawm lawv ua ntawd ntag, thiab cov tib neeg nyob rau lub zej lub zos hauv cov teb uas yawg Vam Kawm thiab tus tsov pov thawj nkawd tom tom neeg ntawd ntag no na. Ces ua cas nkawd taug kev tawv tuaj, Xeeb Lwm Thawj yeej ev rawv nws rab ntaj nraum nraub qaum thiab Xeeb Lwm Thawj yeej txib rawv nws lub hnab uas muaj ob peb tug nyuj ciab nyob rau hauv qab hnab hauv npaj tuaj mus. Yog hais tias thim tsis tau tus tsov Vam Kawm thiab tus tsov pov thawj lawm, ces siv cov nyuj ciab ntawd muab nkawd tua pov tseg xwb ntag. Yog li no nkawd taug kev tawv ncaj qha tuaj. Hnub no Xeeb Lwm Thawj suav tsuag tsuag nws cov ntiv tes, kuj yog ib hnub uas zoo caij zoo nyoog thiab, hais txog taug kev xwb kuj tsis muaj chaw yuav phom sij dab tsi thiab. Ces yog li ntawd nkawd ncaj qha tuaj mus txog ntua rau puag nram yawg Vam Kawm lawv daim teb lawm ntag lauj. Thaum nkawd tuaj mus ti nkaus rau nram yawg Vam Kawm lawv daim teb ces Xeeb Lwm Thawj nkawd thiaj tuaj rauv taws tsuag tsuag rau hauv lub tsev teb ntag na. Thaum nkawd rauv kiag tau taws xwb ces nkawd npaj de zaub npaj ub npaj no los ua hmo noj tag, lub ntuj yuav luag tsaus xwb, Xeeb Lwm Thawj thiaj li muab kiag yawg Vam Kawm tus tub rab riam coj los txheev peb zaj khawv koob kim neej rau neej kim dab rau dab thiab txheev peb lwm khawv koob uas thim ob tug tsov uas yog tsov Vam Kawm thiab tus tsov pov thawj ntawd ua ke, thiab tshuab peb pas nram rab ko riam los mus thoob plaws rau pem lub hauv riam ntag. Thim kom nkawd rov qab los ua neeg tshuab tag nrho rau rab riam thiab. Ces tsam no Xeeb Lwm Thawj thiaj li mus muab rab riam no ke kiag li ntawm tsib dag deb ib ncig lub tsev ntag. Thaum Xeeb Lwm Thawj muab rab riam no coj mus ke cov av ntawd mas Xeeb Lwm Thawj yeej txheev ib zaj ib zaj ib zaj khawv koob, ces yog txheev zaj uas tiv thaiv tej dab phem dab ub dab no ntag na. Txhua rab riam ntawd ke hauv av cab koom lub tsev ntawd ib lwm thoob plaws, ces ho txheev zaj uas nim no kim dab ntawd dua ib lwm rov qab puag ncig tod los thoob plaws peb lwm. Ces Xeeb Lwm Thawj tig loo rov qab txheev kiag zaj khawv koob uas thim cov neeg uas mus ua tsov, xws li yog thim yawg Vam Kawm thiab tus pov thawj nkawd ntag. Yog hais tias nkawd tsis los ces kuj tsis pom qab yuav hais, tab sis yog nkawd los hla kiag tus hniav riam uas Xeeb Lwm Thawj ke no ntag ces nkawd yuav tsum plhis rov qab los ua neeg xwb xwb li no na. Ces thaum lub sij hawm no Xeeb Lwm Thawj thiaj rov qab txheev kiag zaj khawv koob thim nkawd ob zaj khawv koob ua tsov ntawm no peb lwm rau rab riam, yog kos ib lwm mus ib lwm rov, peb lwm thoob plaws rov qab puag ncig lees li qub no. Xeeb Lwm Thawj thiaj muab rab riam coj los mus khawb tsuag tsuag ib qho av ntawm taw rooj, Mas lawv cov tsev teb lub caij thaum ntawd lawv yeej xov thiab os, yeej xov tseg ob lub qhov rooj rau ob sab xwb. Ces Xeeb Lwm Thawj thiaj hais kiag rau yawg Vam Kawm tus tub hais tias, ua li no na, muab lub qhov rooj sab tom no kaw, wb tseg lub sab tom no xwb. Mas yog hais tias koj txiv nkawd tsis los los kuj tseg, yog tias nkawd los ces nkawd yeej kawg yuav nkag rau lub sab tom no los xwb os. Thaum no ces nkawd muab ib lub kaw kiag lawm, ces Xeeb Lwm Thawj thiaj li muab rab riam khawb tsuag tsuag ib qho av sab nraud, muab faus kiag tseg puab puab tus taw rooj ntag, tseg kiag tus hniav tawm plaws tag nrho rab riam ntawd. Ib sab thaj tsam li ob nti no tus hniav dawb paug ntse ntsuav. Xeeb Lwm Thawj hais kiag rau yawg Vam Kawm tus tub hais tias, ua li no na, yog koj muaj hauj lwm yuav tawm mus nraum zoov no los koj rhais ruam hla kom deb me ntsis ntawm tus taw rooj os. Ho yog hais tias tsis muaj hauj lwm lawm no los wb nyob twj ywm hauv tsev hauv no xwb. Es ua zoo nyob tsam ib ntsis koj mus tsuj raug tus hniav riam ntawd ces ho hlais taw li ub li no thiab. Mas yog li no ib ntsis yog koj txiv nkawd tsis los los tseg, nkawd los no los nkawd yuav tau hla tus hniav riam ntawd nkag los rau hauv tsev hauv no mas wb thiaj tsis ntshai thiab thiaj tsis muaj kev phom sij os. Thaum no Xeeb Lwm Thawj hais tag nrho li no rau yawg Vam Kawm tus tub xwb, ua li cas nkawd nyob tib ntsis zoj xwb ntag na. Thaum no lub ntuj tsaus zuag ces ntshe yog tus tsov Vam Kawm nws ho mus deb zog lawm los cas, tshuav tus tsov Pub Thawj xwb ces ntshe tus tsov Pub Thawj nws pom hais tias muaj ob tug neeg tuaj mus dua nram yawg Vam Kawm lawv daim teb nrad lawm ntag. Ntshe nws quaj hu yawg Vam Kawm ntag na. Hnov suab tsov ces nqov nyooj lawg pem luag teb tuaj xwb ntag lauj. Npaum nkaus li nyuj pom tuag pem tuaj xwb ntag. Tib ntsis zoj xwb ntsiag zog, ua li cas ib pliag zoj, thaum lub ntuj tsaus kiag uas zeem tsis tseeb neeg lawm xwb, ces Xeeb Lwm Thawj thiab yawg Vam Kawm tus tub nkawd yeej rauv ib tsag taws cig loj tsawv nyob rau hauv tsev vam vus xwb ntag na. Tab sis nyob rau sab nraud los no ces kuj yog hais tias tsaus ntuj nti thiab xwb, pom tej nyuag kab ntawm tej qhov tsev tuaj mus thiab xwb. Ces ua cas tus tsov Vam Kawm thiab tus tsov Pub Thawj nkawd twb nyas los lawm ntag. Thaum lub sij hawm uas nws mus ua tsov lawm, mas nws tsis tau hlub txog poj niam me nyuam, tsis tau hlub txog leej twg li lawm na. Thaum xub thawj nyuam qhuav mus xwb ces nws kuj tseem zeem tau tej poj niam me nyuam, tiam sis mus tau peb hlis nce rov saud rau lub hli no lawm, ces nws yeej zeem tsis tau nws tej poj niam me nyuam lawm thiab. Ces yog li no nkawd nyas los lawm ntag, nkawd npaj hais tias nkawd los nyob ze ze li ntawm peb dag tej no, es yog hais tias pom tawm tuaj mus tso zis tej, ces nkawd qas caws qia pem los mus ntseb nkaus caj qwb ces luag zog xwb ntag no. Tiam sis ua cas lub sij hawm thaum tus yawg Vam Kawm thiab tus tsov Pub Thawj no nkawd ncaj qha los mus, ces nkawd txawm maj mam nyas maj mam nyas maj mam nyas maj mam nyas los lawm ntag na. Tsaus ntuj kiag dub nciab nraum zoov ces yeej tsis pom dab tsi li lawm. Xam rau puag tom tej ces kab taws teeb ya ntsais tsias rau ub rau no lawm xwb. Tej me kooj tshuab ua neeb thiab tej me kab npis kab ziam roj ces quaj ua zom ua zaws lawm xwb ntag. Ua cas nkawd nyas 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 los, thaum nkawd los txog ze thaj tsam li ntawm peb dag rau ntawm lub tsev teb ntawd lawm xwb, ua li cas tos nco xwb ces hnov txias zias npaum nkaus li leej twg xuas ib co dej txias txias uas muab tsau rau hauv tub yees tau thaj tsam li ib ob hmos ntawd lawm ntag, coj los nchuav ywg laws saum yus taub hau ti nkaus hauv ko taw xwb, los mus hlab tag nrho rau nkawd ob lub cev xwb. Thooj txhij tam sim ntawd ib leeg tau ib plhaw, hnov zoo nkaus li tej pob qij txha mas mob ua zom ua zaws, ho tej tawv ces zoo nkaus li uas tu tag nrho lawm. Thaum no nkawd mam li tig kiag rov qab los saib nkawd ob tug kheej, ces ua li cas nkawd ob lub cev tsov ces twb tsis pom lawm. Nkawd twb cia li rov qab los mus ua neeg zoo li qub lawm no na. Mas thaum zoo li no twb yog hais tias ob tug tsov uas yog tsov Vam Kawm thiab tsov Pub Thawj no, nkawd tau los hla Xeeb Lwm Thawj zaj khawv koob kem nyob rau sab nraud lawm. Xeeb Lwm Thawj zaj khawv koob no yog ib zaj muaj zog heev, tsis hais yuav yog dab yog tsov yog hom dab dab tsi uas siv hom khawv koob twg los yog hais tias nws los hla zaj khawv koob no lawm, ces yuav ua rau nws tej khawv koob ploj thiab puas tag tsis leej li lawm os. Ces lub sij hawm no thiaj ua rau yawg Vam Kawm thiab tus tsov Pub Thawj nkawd ob lub cev tsov cia li hla thiab plhis pauv los mus rov qab yog cev tib neeg lawm. Rau qhov tias nkawd zaj khawv koob ploj thiab tsis leej lawm, ces ua rau nkawd cia li ua tsis tau tsov lawm. Lub caij thaum no koj saib kuv, kuv saib koj, thiab nyias rov qab saib rau nyias tus kheej los nkawd yeej yog tib neeg lawm thiab. Kuj ua rau nkawd ceeb loj kawg nkaus thiab nkawd poob siab xav zoj hais tias, Ub, ua li cas ho zoo li no lawm thiab lauj? Twb los mus ua tsov tau ntev niaj ntau hli npaum li no lawm. Thiab nkawd twb siv nkawd ob zaj khawv koob los mus thim heev kawg nkaus, los twb thim tsis tau nkawd ob lub cev rov qab los ua tib neeg lawm. Ua cas zaum no ho yuav zoo li no lauj? Ua rau nkawd ceeb, nkawd tig hlo tab tom yuav luag khiav xwb. Thaum no nyob kiag rau hauv tsev ces Xeeb Lwm Thawj nws twb paub hais tias ob tug tsov uas yog tsov Vam Kawm thiab tsov Pob Thawj no, tam sim no nkawd los txog ze heev thiab nkawd twb los hla Xeeb Lwm Thawj zaj khawv koob. Nkawd ob lub cev thiab nkawd cov khawv koob twb raug Xeeb Lwm Thawj zaj muab rhuav tag lawm. Thaum no Xeeb Lwm Thawj thiaj hais kiag lus meej nriav hauv tsev tuaj hais tias, Yawg Vam Kawm, tam sim no kuv paub hais tias neb los ze heev li lawm. Yog hais tias neb twb los txog lawm ces cia li nkag los hauv tsev hauv no xwb. Neb tsis txhob khiav mus rau qhov twg li na. Yog hais tias neb tseem khiav mus thiab, thaum no neb tsis txhob tu siab rau kuv os. Thaum Xeeb Lwm Thawj hais kiag lo lus no poob nroos xwb ua rau yawg Vam Kawm thiab tus tsov Pob Thawj nkawd ib leeg rov qab ceeb ib sob ntxiv thiab. Ua rau yawg Vam Kawm xav zoj hais tias, Ub, ua li cas tus tib neeg nyob hauv tsev hauv txawm siv ho paub kuv lawm thiab, paub txog kuv tus npawg Pob Thawj no lawm thiab? Yog li no yuav ua tsis tau li cas lawm. Thaum rov qab rais los mus ua neeg, ces kuj ua rau nkawd rov qab los mus paub lus zoo li qhov qub. Vim rau qhov hais tias nkawd mus tsis tau tau ntev, nkawd nyuam qhuav mus tau li ntawm tsib rau lub hli xwb. Ces yog li no lub sij hawm thaum nkawd tab tom nyob tom hav zoov ua tsov, mas kuj zoo nkaus li uas yog dab yog tsov lawm. Tab sis thaum txia kiag rov qab los ua neeg, ces kuj tseem paub tej nyuag lus uas ib txwm tham tham ntawd txhua zog thiab meej nriav zoo li qub thiab. Ces lub sij hawm thaum no Xeeb Lwm Thawj thiaj rov qab hais kiag ntxiv hais tias, Yog neb tsis nkag los hauv tsev hauv no, tam sim no ces kuv tso nkawj dai ya tuaj lawm ntag na. Neb tsis txhob tu siab os. Yog neb xav hais tias neb ntshai txog nkawj dai ces cia li los rau hauv tsev hauv no xwb. Thaum lub sij hawm no ces txawm hnov ob tug Pob Thawj thiab yawg Vam Kawm nkawd tham tham lus nyob rau nraum zoov, ces tib pliag zoj xwb nkawd txawm qhib plho lub qhov rooj. Thaum no ces nkawd twb ntshai lawm, nkawd xav hais tias yog tseem tos tus hauv tsev tso nkawj dai ya tuaj thiab, ces ntshe nkawd haj yam yuav raug mob no na. Tib ntsais muag xwb hnov zoo nkaus li uas xuas ib tshob dej kub hlab kiag saum taub hau los, los yog hais tias xuas ib tshob dej txias txias hlab kiag saum taub hau los xwb, twb ua rau nkawd ob lub cev tsov ploj tag nrho thiab twb tsis pom txog li lawm. Yog li no nkawd tej txuj ci khawv koob ces twb puas tag lawm. Yog hais tias tseem tso nkawj dai ya tuaj thiab ces ntshe nkawd kawg qhov hais tias tuag lawm thiab xwb ntag. Thaum no nkawd ua tsis tau li cas lawm ces yawg Vam Kawm thiaj li rhais roj nruam ncaj qha los txog ntua rau ntawm qhov rooj. Mas yeej vim yog hais tias nkawd twb mus ua tsov tau ntev hnub ntau hli lawm ces kuj ua rau nkawd rhiab thiab nkawd qus tib neeg lawm thiab. Thaum no yawg Vam Kawm thiaj qhib plho qhov rooj xauj zoj los rau tsev ua niag ntsej muag liab pliv los ua cas pom yawg Vam Kawm tus tub zaum tib pob rau saum txaj, ib ce mas tshee na tshee laim dais xwb ntag na. Thaum no ces Xeeb Lwm Thawj thiaj hais tias, Kav tsij nkag kiag los rau tsev no, tsis txhob los mus sawv ntawm tej qhov rooj li ko. Yog neb tseem sawv ntawm tej qhov rooj ko xwb kuv tso nkawj dai tuaj tam sim no lawm ntag. Thaum no ces yawg Vam Kawm thiab tus Pob Thawj nkawd ob leeg thiaj li hla plaws lub taw rooj. Ua li cas yawg Vam Kawm hla dhau plaws los rau tsev no, hnov zoo nkaus li leej twg xa tib roob rau teb yawg Vam Kawm taub hau ua nws diam daws. Thaum no tus Pob Thawj ho hla plaws lawv qab los, kuj zoo nkaus li hnov leej twg xa tib roob rau teb tus Pob Thawj taub hau ua nws diam daws ib yam nkaus ntag. Thaum lub sij hawm no mas twb yog nkawd los hla Xeeb Lwm Thawj rab riam khawv koob uas Xeeb Lwm Thawj tau tshuab khawv koob rau thiab muab cuab tseg rau nraum taw rooj sab nraud lawm ntag na, thiaj ua rau nkawd cov khawv koob thim tag nrho thiab puas tag nrho. Ces yog li no thiaj zoo nkaus li uas leej twg rho ib roob rauj rau saum nkawd taub hau lawm. Thaum lub sij hawm no nkawd txawm nkag los txog rau tsev ces tsis pom qab ua zaj twg, Xeeb Lwm Thawj thiaj hais rau nkawd hais tias, Zaum ntawm qhov cub ntawm ko, ib me ntsis zog muaj dab tsi peb mam tham. Thaum Xeeb Lwm Thawj kom nkawd zaum ntawd ces nkawd txawm cia li los zaum ob tug niag ruam ris rau ntawm ntug qhov cub lawm ntag na. Thaum no Xeeb Lwm Thawj thiaj hais kiag rau yawg Vam Kawm tus tub hais tias, tus kwv, tam sim no saib koj ho puas muaj dab tsi. Yog hais tias koj tsis tshuav dab tsi lawm no, muab koj tej zaub mov los npaj soj, rau mov rau peb sawv daws noj soj. Tam sim no koj txiv nkawd los txog lawm, saib nkawd ho puas tshaib plab thiab nkawd puas nrog wb noj hmo. Ces lub sij hawm no Xeeb Lwm Thawj thiaj li sawv tsees mus zaum kiag rau ntawm ntug qhov cub, saib zoo zoo rau yawg Vam Kawm lub ntsej muag thiab tus tsov Pob Thawj los yog tias tus phooj ywg Pob Thawj ntawd lub ntsej muag. Thaum no nkawd yeej hloov los mus ua tib neeg lawm tiag tiag, tsis muaj ib qho yeeb yam dab tsi uas yuav yog tsov lawm. Tiam sis nkawd mus tau ntev niaj ntau hnub, ntev hnub ntau hli, nkawd noj nqaij tib neeg thiab noj nqaij tsiaj nruab nrag, nqaij qus, nqaij nyoos nkaus nkaus lawm xwb. Thaum lub sij hawm no ces kuj zoo nkaus li nkawd ob leeg lub ntsej muag twb ho ntxaug ntxaug thiab yuag lawm, tsis paub hais tias thaum ua tib neeg nyob lub yeeb yam ntsej muag ho rog zoo li cas Xeeb Lwm Thawj tsis tau pom. Tab sis Xeeb Lwm Thawj tus kheej twb paub hais tias tam sim no ob tug neeg no nws hla Xeeb Lwm Thawj zaj khawv koob raug rhuav tshem nkawd tej txuj ci khawv koob tag nrho lawm. Yog li no tam sim no nkawd rov qab los peem tsheej neeg lawm. Tab sis qhov zoo tshaj plaws mas yog rov qab los txog rau tom vaj tom tsev tom no, thaum lub sij hawm twg mas Xeeb Lwm Thawj yuav siv ib co khawv koob los mus huam kua mis ntxuav nkawd ob lub cev kom rov qab dawb huv thiab rov qab los yog tib neeg zoo li qub ntag no na. Ces yog li no Xeeb Lwm Thawj thiaj li txib kiag kom yawg Vam Kawm tus tub rau kiag ib qho mov rau saum txaj. Thaum no Xeeb Lwm Thawj thiaj hais tias, ob tug txiv ntxawm, tam sim no ntshai tshaib neb plab heev lawm. Neb mus tau sij hawm ntev npaum li no, tsib rau lub hli tas no tsis tau noj ib khawv mov li. Neb tsuas yog noj nqaij nyoos xwb, yog li no los peb sawv daws rov qab noj mov seb neb puas rov qab los mus noj tau peb qav haus tau peb deg zoo li qub lawm. Yog hais tias neb rov los noj tau peb qav haus tau peb deg lawm, ces hnub no neb yuav rais rov qab los nrog peb nyob, rov qab los yog peb neeg yaj ceeb dua na. Tiam sis yog hais tias neb noj tsis tau peb qav haus tsis tau peb deg, ces hnub no neb txhob tu siab, ntshe kuv yuav tso nkawj dai tom neb, ces neb ob txoj yawg ntshe yuav tas li no xwb. Vim rau qhov hais tias neb siab tsis ncaj plawv tsis ncees, neb tau tsim txoj kev kub ntxhov, txoj kev npam kev khaum loj dhau rau tib neeg lawm, rau neb tej kwv tej tij, tej txiv tej tub, tej kwv tij neej tsa nyob rau nej lub zej lub zos no lawm. Ces yog li no tam sim no luag yeej hais tias yog neb tsis dhau rov los qab los ua neeg, noj tsis tau yaj ceeb qav haus tsis tau yaj ceeb deg, ces kom kuv kav tsij tua neb pov tseg lawm xwb na. Ces yog neb tseem noj tau yaj ceeb qav haus tau yaj ceeb deg, ces kaj ntug tag kis yuav coj neb rov mus vaj mus tsev, coj neb rov mus cuag neb poj niam me nyuam. Tab sis yog hais tias neb noj tsis tau yaj ceeb qav haus tsis tau yaj ceeb deg lawm, ces yog li txhais tau hais tias neb tsis yog peb tib neeg yaj ceeb lawm, neb dhau mus ua dab ua tsov ua dab ua ntxoog lawm tiag tiag li. Ces yog li no ntshe yuav tau muab neb txov kom neb tag txoj hau kev. Tom ntej no neb tej poj niam me nyuam, tej kwv tij zej zog, sawv daws thiaj li tsis ceeb tsis ntshai thiab sawv daws thiaj li yuav tau luag coj poj niam me nyuam tuaj mus khwv noj khwv hnav rau hauv daim liaj daim teb. Thaum Xeeb Lwm Thawj hais tag nrho li no, ces yawg Vam Kawm thiab ob tug pov thawj ntawd, mas thaum no tus pov thawj nws tsis paub lus Hmoob, tab sis tus yawg Vam Kawm nws twb ntshai heev li lawm thiab na. Nws xav hais tias tau ntev hnub tau hli no, yog li no ho puas tseem yuav noj tau zaub tau mov? Yog hais tias noj tsis tau zaub tau mov lawm ces ntshe nkawd kawg tuag lawm xwb. Ho yog hais tias rov qab los noj, yog tseem noj tau zaub tau mov li qub, yog li no yawg Vam Kawm yuav rov qab los pom nws poj niam me nyuam. Kuj ua rau yawg Vam Kawm ceeb ntshai kawg nkaus, tab sis kuj ho ua rau yawg Vam Kawm zoo siab kawg thiab, vim rau qhov hais tias ib qho yuav rov qab los pom poj niam me nyuam. Yog li no yawg Vam Kawm thiaj li sawv tsees hais kiag rau nws tus phooj ywg hais tias, Xiaub, sawv los wb rov qab noj mov. Tam sim no wb ob lub cev tsis yog zoo li qub lawm, wb hloov rov qab los ua neeg lawm. Los noj mov, kaj ntug tag kis wb yuav rov qab mus vaj mus tsev mus cuag wb poj niam me nyuam lawm. Thaum tus yawg pov thawj hnov kiag yawg Vam Kawm hais li no, Yawg Pob Thaij thiab yawg Vam Kawm nkawd thiaj li sawv tsees rov qab los mus zaum kiag rau ntawm phaj tsum mov los mus noj mov dua lauj. Ua li cas Xeeb Lwm Thawj hais kiag rau yawg Vam Kawm tus tub hais tias, muab diav kom txhua zog, thiab peb sawv daws noj ib pluag mov ua ke saib seb koj txiv thiab tus Pob Thawj no nkawd zoo li cas. Thaum lawv sawv daws los noj mov ua ke, ces ua cas nkawd kuj mus tau ntev hnub ntau hli, mas nkawd zoo nkaus li nkawd twb mus noj noj swm tej nqaij nyoos lawm. Ces yog li no nkawd noj mov kuj ua rau nkawd hnov hais tias mov ntxhib thiab noj mov tsis tshua zoo li qub lawm, tab sis nkawd kuj tseem noj tau ib yam nkaus li tej tib neeg thiab. Noj mov tsau nyob rau lub sij hawm hmo ntawd, lawv sawv daws thiaj rauv taws tham ib hmos kaj ntug plaws. Ces thaum lub ntuj pom kev huv kiag, Xeeb Lwm Thawj thiaj hais rau yawg Vam Kawm tus tub hais tias, me tub, tam sim no koj ua ntej na, coj koj txiv thiab tus Pob Thawj no nkawd rov qab lawm puag nraum tsev, ho kuv mam ua tus lawv qab saib nkawd seb zoo li cas. Yog hais tias nkawd rais rov qab los ua neeg lawm tiag tiag, zaum no yuav rov qab coj nkawd mus ua nej niam nej txiv dua. Tiam sis yog txawv txav, ces cia wb tso nkawd tom kev xwb, wb tsis txhob coj nkawd rov qab mus kom txog vaj txog tsev na. Thaum lub sij hawm no tos Xeeb Lwm Thawj ho hais li no rau yawg Vam Kawm tus tub, yeej vim yog hais tias nkawd twb mus ua tsov los tau ntev lawm. Txawm yog hais tias nkawd ob lub cev yuav rov qab los ua tib neeg twb raug Xeeb Lwm Thawj tej khawv koob muab nkawd tej rhuav piam tag lawm. Yog li no Xeeb Lwm Thawj thiaj xav hais tias yuav ntsia seb nkawd ho yuav coj yeeb yam li cas. Yog tias nkawd rov qab los ua neeg lawm tiag tiag, yog ib qho zoo kawg nkaus. Tab sis yog txog tom tej hav zoov hav tsuag, yog nkawd tseem dhia rov qab kev qaum kev rov qab mus ua tsov zoo li qub thiab xwb, ces Xeeb Lwm Thawj yuav siv nws ob tug nyuj tooj dag thiab siv nws cov nyuj ciab los muab nkawd tua pov tseg no. Ua cas lawv txawm taug kev tawv los mus, nkawd kuj tsis muaj ib qho yuav txawv txav, ces nkawd ncaj qha puag nram teb los txog ntua rau pem zos pem no. Thaum nkawd rov qab los txog ntua rau pem zos pem no mas ua rau tej niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau lub zej lub zos no ceeb tag nrho thiab ntshai kawg nkaus li. Thaum lawv ceeb thiab lawv ntshai kawg nkaus, lawv kuj nyias khiav mus nkaum rau nyias vaj nyias tsev, xauj zoo zoo kawg qhov rooj nti thiab tab sis mas xauj qhov tsev tuaj mus rau. Ua li cas nkawd yeej ncaj qha los rau puag nram yawg Vam Kawm tsev lawm tiag tiag. Thaum lub caij no tus yawg tswv zos thiab tag nrho tej niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau lub zej lub zos hauv, sawv daws mam li dhia nroo ntws tuaj mus xauj. Thaum lawv tuaj txog mas yawg Vam Kawm zaum tib pob ntawm ntug qhov cub thiab txaj txaj muag rau sawv daws xwb, twb tsis kam tsa taub hau los mus ntsia rau leej twg tag nrho. Thaum no yawg tswv zos kuj chim siab npau taws rau qhov tias nkawd muab yawg tswv zos tus poj niam tom noj lawm thiab. Tab sis kuj ho tsis pom qab ua zaj twg vim Xeeb Lwm Thawj twb muab nkawd ua tau rov qab los ua tib neeg lawm. Thaum los txog ntua rau hauv zos hauv no, cov tib neeg nruab zej nruab zog sawv daws tuaj nyob txhij nyob txhua, tuaj saib mas tus Pob Thawj thiab yawg Vam Kawm nkawd kuj yog hais tias nyob tau ob tug ntshaus ntsho mluas mlob, txaj muag kawg nkaus rau qhov nkawd tom cov tib neeg nyob rau lub zos no txog li ntawm tsib rau leej noj tag lawm. Tiam sis kwv tij neej tsa sawv daws kuj tsis pom qab yuav hais los twg thiab, sawv daws tuaj nyob nyob. Ces Xeeb Lwm Thawj thiaj hais kiag rau yawg tswv zos hais tias, tam sim no mas hais rau koj tus yawg tswv zos na, koj tus ua tswv zej tswv zos, koj kav tsij hais rau tej poj niam kom lawv tso kom tau li peb tug poj niam coj me nyuam mos, cov kua mis na. Nej muab kiag ib lub ntim, muab ib maj nyiaj coj los tso plhuav rau hauv qab ntig. Tso cov kua mis no mas yuav tsum yog ob tug tub ib tug ntxhais, lossis yog ob tug ntxhais ib tug tub na. Tsis txhob yog hais tias peb leeg tub lossis tag nrho lossis puas yog peb tug me nyuam no yog ntxhais tag nrho. Ntawm peb leej niam uas yuav los tso kua mis rau hauv lub ntim no, zoo tshaj plaws mas yuav tsum yog ob leeg tub ho ib tug ntxhais. Tab sis ho tsis muaj li ntawd los yog ob leeg ntxhais ib tug tub los yeej tau ib yam. Tso ib qho kua mis los kuv yuav siv tam sim no ntag. Thaum lub sij hawm no mas tus yawg Tooj Nchai laus uas txawj txawj neeb nyob rau lub zos Roob Ntoo hauv, yav ntuj dhau los li thaum 30 tawm xyoo mus rau ntu 50 60 xyoo no, los kuj tuaj nyob tib pob ntawd saib thiab. Hais txog tej khawv koob huam kua mis no xwb, tus yawg Tooj Nchai no yeej txawj kawg nkaus thiab. Tiam sis yawg Tooj Nchai thiaj li hais kiag rau yawg tswv zos hais tias, me tub os, hais txog txoj kev huam kua mis no mas lawv yeej siv li ntawd na. Tiag tiag mas nej koj tso li uas peb tug plaub tug hluas sib ua luag khiav mus yos de kom tau li peb lub ntsis kab yeeb tshuaj los tso xyaw rau hauv lub ntim uas nej yuav tso kua mis thiab rau maj nyiaj ntawd ua ke na. Thaum no ces tus yawg tswv zos thiaj li tso kiag tau ob tug tub hluas ya ntxiag rau tim ntug zos, mus de kiag tau peb lub ntsis kab yeeb tshuaj. Cov kab yeeb tshuaj no mas tej zaum nyaj peb sawv daws puav leej paub lawm, coj los tso plhuav rau lub ntim hauv thiab ib maj nyiaj tso plhuav ua ke rau hauv. Ces yog li no thiaj nrhiav kiag tau peb tug poj niam tab tom tuaj nyob rau ntawd, coj cov me nyuam mos tuaj noj mis npij npij npawj npawj ntawd. Peb tug poj niam, ob tug tub ho ib tug ntxhais ntag, thiaj li los tso kiag tau ib qho kua mis. Kuj tsis yog hais tias yuav tso tau ib ntig kua mis thiab, tab sis tso kiag tau ib qho kua mis los mus ntub kiag rau maj nyiaj, thiab cov ntsis ntawd yeej teev yees ib nyuag qhov hov ntau hauv, nyab yees maj nyiaj thiab peb lub ntsis kab yeeb tshuaj ntawd ua ke rau hauv, cev kiag rau Xeeb Lwm Thawj. Thaum no Xeeb Lwm Thawj thiaj li nqa hlawv kiag ib tug xyab cig ncho pa lug nyob rau qhov cub hauv tawm plaws rau nraum zoov. Xeeb Lwm Thawj thiaj mus txheev tsuag tsuag cov xeeb teb xeeb chaw thiab plaub tug xob kav ntuj plaub tug xob kav av, plaub tug zaj kav ntuj plaub tug zaj kav av tag nrho, kom sawv daws kav tsij nqa kua mis tooj kua mis hlau, nqa dej nyiag dej kub tuaj mus ntxuav yawg Vam Kawm thiab tus tsov Puab Thawj no, los yog tias tus yawg Puab Thawj no nkawd ob lub cev, kom nkawd tej ntsuj plig ntsuj mam huab xyw dab tsov tawm khiav kom tag thiab tsis txhob nyob tau rau ntawm nkawd ob lub cev ntag. Yog hais tias tsis siv cov kua mis no los ntxuav mas nkawd ib leeg yuav muaj ib tug xyw tsov lawm. Ces yog li no Xeeb Lwm Thawj thiaj li mus huam tsuag tsuag ntim kua mis no txheev peb zaj khawv koob rau nraum zoov tag nrho, ncaj qha los txog ntua ntawm taw rooj, muab kiag ib txwm kuam los ntaus peb kuam rau ntawm taw rooj ntag. Txwm kuam ntawd qhib plho xwb. Xeeb Lwm Thawj ncaj qha los txog ntua rau hauv tsev no, Xeeb Lwm Thawj muab kiag ntim kua mis ntawd los npuav kiag ntawm qhov ncauj ntag na. Kuj tsis yog tias yuav npuav ib qhov ncauj ib qhov ncauj, tab sis npuav ib qho ib qho me me ntawm qhov ncauj, coj los tsuag tib teg rau tus yawg Vam Kawm no, ua cas pom xob laig tib teg daj rhuv saum ru tsev tuaj thiab ntag. Tsuag peb teg rau yawg Vam Kawm pom xob laim peb zaug nkaus, ho tig hlo mus tsuag rau tus Puab Thawj, peb lwm los yeej pom xob laim daj rhuv daj rhuv saum ru tsev tuaj. Tsuas yog hais tias tsis hnov lub suab xob tua nkaus nkaus xwb, tiam sis xob ces yeej laim liab vog. Tej poj niam me nyuam uas sawv daws tuaj sawv ze ntawd thiab tej niam txiv kwv tij neej tsa uas tuaj nyob ze ntawd, ces pom duab xob yeej laim nkag ob ceg cuag dab tsi rau ub rau no ntag na. Yog hais tias lam yog hnov suab xob tua nrov rhej, mas ntshe lawv sawv daws twb haj yam tiv tsis tau li. Tab sis mas kuj zoo rau qhov hais tias Xeeb Lwm Thawj tsuas yog txheev cov xob no tuaj mus ntxuav nkawd lub cev kom rov qab dawb huv, rov qab los peem tsheej tib neeg yaj ceeb zoo ib yam li qub xwb, tsis yog Xeeb Lwm Thawj hu xob tuaj tua nkawd. Ces yog li no tus duab xob laim tuaj mus ntxuav nkawd xwb, tsis yog tuaj mus tua nkawd. Ces lub sij hawm no Xeeb Lwm Thawj thiaj hais tias, tam sim no tau lawm. Ces Xeeb Lwm Thawj muab kiag lub ntim ntawd cev kiag rov qab rau tus yawg tswv zos, nws thiaj li muab kiag lub ntim ntawd maj nyiaj thiab cov hauv ntxuav tsuag tsuag ntov kiag rau hauv yawg Vam Kawm lawv lub qab txag. Ces Xeeb Lwm Thawj thiaj li hais yawg tswv zos hais tias muab tej ko coj mus cia lawm xwb tam sim no, ces nyaj kuj yuav tsis muaj dab tsi lawm. Cia rau yawg Vam Kawm thiab tus yawg tswv zos nkawd 13 hnub nyob rau hauv tsev no tso, seb nkawd yeeb yam zoo li cas tso. Thaum lub sij hawm no lawv sawv daws thiaj li muab nkawd kaw cia rau yawg Vam Kawm lub tsev li peb hnub. Ua cas yawg Vam Kawm kuj meej nriav meej pem zoo ib yam li qub lawm. Leej twg tuaj txog los yawg Vam Kawm kuj tham luag qhuas, thiab tus Pov Thawj los kuj tham luag qhuas. Thaum no Xeeb Lwm Thawj tau los nyob tau peb hnub nrog lawv nyob zov tus yawg Vam Kawm no rau hauv lawv lub zos roob ntoo hauv. Tej niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tuaj mas tus yuav cem li cas los muaj, tus yuav hais li cas los muaj, tus hais phem hais zoo li cas los muaj rau yawg Vam Kawm. Tiam sis yawg Vam Kawm thiab tus Pov Thawj nkawd ces tsuas yog tau qhov hais tias, Ub, thov lauj, thov nej sawv daws ho zam txim pub rau wb thiab. Qhov tseem tiag los yeej tim yog lub siab kub siab ceev, thiab tej zaum yeej yog wb ob lub siab no zoo tsis tau txaus dawb tsis tau tas. Yog li no wb thiaj ua tau li no rau tej niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws lawm los kuj cuag nkaus li ho yuav thov sawv daws zam lub txim lub txheej pub rau wb thiab na. Thaum no ces lawv thiaj li los mus sib tham txog ntawm tej nqi taub hau, cov tib neeg uas nkawd tau muab tos noj. Ces nkawd kuj tau them ib tug neeg no yog 5 maj, ib tug neeg yog 5 maj. Ces txog li ntawm tsib rau leej, nkawd ob leeg kuj poob txog li ntawm ib ob choj nyiaj thiab xwb. Vim rau qhov hais tias Xeeb Lwm Thawj kuj hais tias yog nej yuav them kom tag tag. Thaum no twb yog tej zaum yeej yog nkawd muaj txoj kev chawj kev chim lawm thiab. Ces yog zoo li no lawm lauj, ces sawv daws yuav tau sib zam txim na, sib hlub sib zam txim. Thaum no ces sawv daws kuj yuav li Xeeb Lwm Thawj hais, vim lawv pom tau hais tias Xeeb Lwm Thawj kuj yog ib tug neeg muaj txiaj ntsig zoo heev, yog tswv zos thiab tag nrho lub zos nyob rau roob ntoo hauv mas zoo siab thiab lawv sawv daws paub txog Xeeb Lwm Thawj, mas lawv muaj txoj kev zoo siab loj kawg nkaus rau Xeeb Lwm Thawj. Yawg Vam Kawm thiaj li tua kiag ib tug npua muaj tsib tau los mus ua kev zoo siab thiab ua Xeeb Lwm Thawj tsaug uas yog muaj Xeeb Lwm Thawj pab, nkawd thiaj li dhau rov qab los ua neeg tag nrho lawm. Thaum no nkawd thiaj nug Xeeb Lwm Thawj hais tias ua li cov khawv koob wb siv ntawd, tam sim no yog koj rhuav tshem tau, thov koj muab rhuav tshem kom tsis txhob leej lawm, tom ntej no kom nws txawj nploj thiab txawj pawv mus. Xeeb Lwm Thawj thiaj li hais tias tau kawg. Thaum no Xeeb Lwm Thawj thiaj li ua tsuag tsuag ib zaj khawv koob rau hauv ib lub ntim dej, muab ib tug xyab coj los mus tshuab kiag liab ploog thiab ua khawv koob, tshuab peb pas rau tus paj xyab ntawd rau hauv lub ntim dej, muab cev kiag rau nkawd ib leeg haus peb pas xwb. Ces Xeeb Lwm Thawj hais kiag rau nkawd hais tias tom ntej no neb cov khawv koob uas neb siv yuav tsis muaj qab hau tsis leej dab tsi li lawm na. Neb tsuas yog los mus nrog poj niam me nyuam nyob ib yam li tej neeg nruab zej nruab zog tsis paub tsis txawj dab tsi lawm thiab xwb. Thaum no kuj ua rau nkawd zoo siab kawg nkaus, thiab tus yawg Tooj Nchai laus uas yog ib tug kws neeb txawj txawj neeb no pom tau hais tias cas tus tub hluas no yuav mus kob xwb thiab tshaj lij ua luaj. Tej nyuag khawv koob no yawg Tooj Nchai lam yog ib tug neeg muaj 80 tawm xyoo lawm, tiam sis yawg Tooj Nchai twb paub tsis tau txog. Nws tsuas yog paub tej khawv koob kev dab hum koj mis txheev xob hu ntuj tej no, me ntsis me ntsis los mus txog rau tej kam neeb yaig rau li ub li no, los mus tua tej dab theeb kawv thiab zaj, los yog luag tej laus hais tias kho tej neeg mob plab zaj li ub li no. Tej khawv koob no mas tus yawg Tooj Nchai no peb yeej puav leej txawj lawm. Tab sis hais txog cov khawv koob loj heev uas yuav los mus rhuav tshem tej ntsuj plig phem, thiab yuav los mus rhuav tshem tej cev phem, thiab los mus rhuav tshem lwm zaj khawv koob, cas tus yawg Tooj Nchai no twb tseem tsis tau txawj li Xeeb Lwm Thawj thiab. Thaum no yawg Tooj Nchai ntsia ntsia Xeeb Lwm Thawj tag nrho, tus yawg Tooj Nchai thiaj tias, Ub, me tub, koj yog ib tug neeg uas muaj peev xwm heev li, tab sis ntsia mas zoo li koj tsis txawj neeb sub laiv puas yog? Xeeb Lwm Thawj tias, Yog lawm, kuv tsis txawj neeb. Yav tag dhau los kuv txiv txawj kawg, tiam sis kuv tsis txawj. Yog li no tus yawg Tooj Nchai thiaj hais rau Xeeb Lwm Thawj tias, Yog li ntawd, tej khawv koob ko tag nrho yog koj kawm ntawm koj txiv los yog koj kawm ntawm leej twg? Xeeb Lwm Thawj hais tias, Yog lawm, kuv txiv qhia rau kuv xwb. Thaum no yawg Tooj Nchai thiaj tias, Yog li ko koj txiv lub npe hu li cas? Xeeb Lwm Thawj qhia kiag hais tias, Kuv txiv lub npe hu ua Tshaj Yeej Koob. Thaum no tus yawg Tooj Nchai lawv tiam neej uas rau 70 80 xyoo no, mas Tshaj Yeej Koob yog ib tug neeg muaj koob nrov npe thiab nrov heev li, nrov tuaj mus txog ntua rau lawv tej zej tej zog huv si. Tiam sis Tshaj Yeej Koob tiag tiag nws kuj tuaj tsis tau txog rau lub zos Roob Ntoo no thiab, tiam sis nws kuj tuaj ze rau ib cheeb tsam ntawd rov qab mus lawm. Thaum no yawg Tooj Nchai thiaj paub hais tias, Ub, yog lawm lauj me tub lauj, tos koj muaj peev xwm ua luaj. Koj txiv mas ib txwm muaj koob nrov npe nrov deeg daws thoob plaws rau ntiaj tog qaum pes, twb tsis hais nrov rau peb tej zej zog me no xwb, haj tseem nrov mus rau tej teb chaws zej zog loj huv si lawm thiab. Tiam sis mas txawm li cas los xij peem, koj tsis txawj neeb, tab sis kuv muab koj rab ntaj ntawm ko fij los mus ua ib rab ntaj neeb, thiab kuv mam li pab me ntsis me ntsis rau koj, kom koj muaj hwj xyeej tshaj qhov qub ko, thiab koj rab ntaj ntawm ko siv tau muaj hwj xyeej tshaj li qhov qub na. Yog hais tias thaum kuv muab koj rab ntaj ntawm ko fij los mus ib rab ntaj neeb lawm, mas twb tsis hais yuav yog koj siv los mus tawm tsam tus tib neeg tus yeeb ncuab nyob rau saum yaj ceeb saum no xwb. Tab txawm yog hais tias koj siv los mus tawm tsam tus yeeb ncuab nyob rau sab nruab yeeb, nruab tiv txwv, yeeb ceeb, los koj yeej, rab ntaj ntawm ko yeej tseem yog ib rab uas muaj hwj chim loj heev li. Thaum no Xeeb Lwm Thawj kuj hais tias ua tsaug ntau, yog hais tias koj pab tau los kuv yeej zoo siab thiab nqa tes ua koj tsaug thiab xwb na. Thaum no yawg Tooj Nchai thiaj tias me tub, yog li ntawd ev koj rab ntaj thiab los lawm nram kuv tsev nram no. Thaum no yawg Tooj Nchai yog ib tug neeg uas txoj koob txoj hmoo zoo heev. Nws txawm yog laus laus 80 tawm xyoo lawm los nkawd ob niam txiv yeej tseem puav leej nyob cu cwb ciav. Xeeb Lwm Thawj thiaj ev kiag nws rab ntaj ncaj qha los mus txog ntua rau nram yawg Tooj Nchai tus tub lub tsev uas yawg Tooj Nchai nrog nyob ntawd. Saib zoj rau pem hauv plag ua cas yawg Tooj Nchai mas tib lub thaj neeb loj tsis loj li lauj, zoo nkauj tshaj plaws, txog ntawd mas txaij zees rau xwb. Txog ua cov qhov muag kheej los muaj, cov qhov muag pluav los muaj, ua vooj voom mas txaij pes zees rau ub rau no xwb ntag lauj. Ho cov tawb txho xyab mas ua li cas tej niag tawb xyab xwb, tiam sis los laus ua tsis tau neeb lawm, ces kuj tsis pom yuav muaj ib lub kauj tsaim npua nyob rau qhov twg. Tab sis yav tag los tus yawg Tooj Nchai no lub thaj neeb ntawd mas ib xyoos twg yawg Tooj Nchai yeej hlawv txog lawm tsheej tsham kauj tsaim npua muaj li tsheej dag deb ntag. Thaum no yawg Tooj Nchai thiaj tias koj niam, kib ib thaj paj rau pem kuv lub thaj neeb pem, thiab hlawv ib thaj xyab rau pem soj. Yawg Tooj Nchai tus poj niam thiaj li kib tsuag tsuag ib yiag paj hmoo coj mus nchuav kiag rau pem, thiab hlawv kiag ib thaj xyab ncho paj lug rau pem. Yawg Tooj Nchai tias me tub, muab koj rab ntaj mus txhos rau ntawm kuv lub qab thaj neeb, thiab tam sim no koj txhos caug nyob rau ntawm kuv lub qab thaj neeb na. Thaum no Xeeb Lwm Thawj thiaj muab Xeeb Lwm Thawj rab ntaj mus txhos kiag rau ntawm yawg Tooj Nchai lub qab thaj neeb thiab Xeeb Lwm Thawj tus kheej thiaj mus zaum kiag txhos caug rau ntawd. Tiag tiag mas lawv muab ib lub tog me me rau Xeeb Lwm Thawj zaum, zaum tib pob rau ntawm qab thaj neeb ntawd ntag. Thaum no yawg Tooj Nchai ntoo kiag nws daim thi hauv, thiab muab kiag nws lub nruas neeb coj los tuaj kiag rau sab nram no ntag. Ntaus nruas txhib daws txheev tag nrho ib thaj qhua. Yawg Tooj Nchai muab kiag nws lub ntim dej zag los tuaj kiag rau sab nram no, thiab muab kiag ib txog khaub hlab liab ntawm nws tus txiab neeb coj los mus tuav kiag rau sab tes nram no, tuav rawv tus txiab neeb thiab ntag. Mas thaum siv ntim dej zag, mas yawg Tooj Nchai ho muab lub nruas tso tseg lawm, ho mus tuav tus txiab neeb thiab ntim dej zag lawm xwb. Los mus ntag yawg Tooj Nchai ntuas txheev npaum nkaus li ua ib thaj me nyuam neeb tag nrho, muab kiag ntim dej zag no los tsuag peb pas rau Xeeb Lwm Thawj lub cev nraub qaum tag nrho. Muab lub ntim dej zag ntawm no coj mus laub peb twv me me, ywg lawm Xeeb Lwm Thawj rab ntaj saum tus ko saum no, ua cov dej tws si thoob plaws rab ntaj mus rau hauv av. Thiab yawg Tooj Nchai muab lub ntim dej zag tso plhuav saum thaj neeb, daws kiag tau ib txog khaub hlab liab uas xyoo ntawd lawv nyuam qhuav ua dab neeb tseem tshiab khiv nyob kiag rau ntawm tus txiab neeb ntawd. Ib nyuag kaj ntev tsawv li ntawm ib sab caj npab los yog tias ib txhais caj npab ntawd, dav nkaus li ob nti liab ploog tshiab khiv, coj los mus khi kiag rau Xeeb Lwm Thawj tus ko ntaj. Thaum Xeeb Lwm Thawj rab ntaj muaj ib txog khaub hlab liab khi dauv lawv liab ploog rau ntawd lawm thiab, mas zoo nkaus li Xeeb Lwm Thawj rab ntaj no haj yam muaj hwj chim tshaj qhov qub, haj yam muaj tsim tshaj qhov qub lawm thiab. Haj tseem yog ib rab ntaj tooj dub uas Xeeb Lwm Thawj siv los mus tua thiab txiav lwm tus yeeb ncuab rab ntaj mas tu tus yees npaum nkaus yus txiav kav tsawb thiab xwb ntag. Thaum no ces yawg Tooj Nchai thiaj li rho kiag Xeeb Lwm Thawj rab ntaj coj los mus sub peb lwm saum yawg Tooj Nchai lub thaj cov pa xyab tag nrho, thiab muab coj los cob kiag rau Xeeb Lwm Thawj hais tias, tau lawm na me tub, tam sim no koj rab ntaj no yuav yog ib rab uas muaj hwj chim tshaj qhov qub, thiab tsis tag li no los koj tus kheej yuav yog ib tug uas cov khawv koob muaj zog tshaj qhov qub thiab muaj hwj chim tshaj qhov qub lawm. Tsis hais tib neeg saum yaj nruab yeeb los koj yeej muaj peev xwm mus tawm tsam tau lawv ib yam nkaus lawm. Thaum no Xeeb Lwm Thawj thiaj zoo siab heev. Xeeb Lwm Thawj thiaj li nug kiag rau tus yawg tswv zos hais tias, ua li nyob rau nej lub zos no, nej tej qaib tej npua nej muag ib tug li cas? Yawg tswv zos thiaj hais tias, Ob, tsis ua li cas me tub, koj yog ib tug neeg pab tau peb zoo muaj txiaj ntsig heev lawm. Yog li ntawd kuv mam li kom tej niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws npaj saib tau li cas. Ces lawv thiaj txhom kiag tau ob tug lau qaib cog loj loj tuaj, tua tsuag tsuag ua kiag ib tsum mov. Xeeb Lwm Thawj thiaj muab kiag tus yawg Tooj Nchai no rub kiag zaum sab pem. Xeeb Lwm Thawj zaum kiag sab nrad thiab muab kiag tau ob maj nyiaj coj los mus ua kev ua li luag tej laus pheej hais, ua kev xiam xwb los yog hais tias tiam mej zeeg rau ntawm yawg Tooj Nchai lub xub ntiag, thiab Xeeb Lwm Thawj thiaj hais ib co lus zoo zoo rau yawg Tooj Nchai hais tias, Ua tsaug ntau na tus txiv ntxawm, zoo siab uas hnub no koj tseem muab koj tej txuj ci khawv koob, lus muaj kuab muaj tshuaj, tej lus zoo ib puas tsav yam coj los mus foom, coj los mus pab rau kuv, kom tom ntej no kuv siv tau muaj hwj chim, muaj hwj koob hwj huam raws nkaus li koj hais ntag. Cawm txog neeg qab ze los kom sawv tsees, cawm txog hauv zos los kom sawv hlo. Kuv txawm tsis txawj neeb txawj yaig los kuv hais ib lo lus xwb kom tej mob txawj zoo ntag. Tus neeg mob txawj zoo, kom lub zej lub zos tej dab txeej dab qus dab toj dab taug tsis txhob los paug rau ntag na. Thaum no yawg tswv zos thiab lawv sawv daws kuj tuaj koom tag nrho nyob rau lub tsum mov ntawd. Yawg Tooj Nchai thiaj sawv tsees rau sab pem hais tias, Zoo heev me tub, hnub no kuv muab kuv tej txuj ci hwj koob hwj huam, tej lus muaj kuab muaj taug, muaj kuab muaj tshuaj los mus tso rau koj lub cev thiab los mus rau koj tus kheej lawm. Mas suav txij li hnub no lawm tod, koj txawm tsis yog ib tug txiv neeb txiv yaig, tsis txawj neeb txawj yaig los kom koj lo lus lub ncauj hais muaj kuab muaj tshuaj npaum nkaus ib tug txiv neeb txiv yaig ntag. Koj mus txog qab zej, koj cawm qab zej xwb kom zoo txog hauv zos, koj cawm hauv zos xwb kom zoo txog qab zej, koj kho leej hlob kom zoo txog tus yau, kho leej laus xwb kom zoo txog tus hluas huv si ntag na. Thaum no Xeeb Lwm Thawj tuaj loo sab nrad pe yawg Tooj Nchai ob pes tag nrho, Xeeb Lwm Thawj thiaj li sawv tsees, yawg Tooj Nchai tsa Xeeb Lwm Thawj sawv tsees los. Lawv noj pluas mov ntawd ua ke tag, ua rau lub zej lub zos no sawv daws pom tau hais tias Xeeb Lwm Thawj yog ib tug neeg cawm seej thiab. Thaum no Xeeb Lwm Thawj thiaj tau ua sawv daws tsaug, thiab lawv sawv daws los kuj ua Xeeb Lwm Thawj tsaug. Xeeb Lwm Thawj thiaj li tau caij nws tus txiv nees, thiab Xeeb Lwm Thawj tab tom yuav tawm hauv lub zej lub zos no los mus. Ua rau tej tib neeg nruab zej nruab zos mas sawv daws tuaj sawv ua phiaj viav npaum nkaus li ib lub tshav tsiab peb caug. Tej tug mas zoo siab luag ntxhi tuaj mus tuav Xeeb Lwm Thawj tes ib tug dhau ib tug. Tej tug mas kuj cav ua rau lawv zoo siab dhau hauv lawm, cia li ua rau lawv tswj tsis tau tus kheej, lawv lub kua muag cia li poob ntws si tawm los thiab. Thaum lub sij hawm no Xeeb Lwm Thawj thiaj tau hais rau sawv daws hais tias, nej sawv daws nyob, kuv mus lawm yog muaj xwm txheej teeb meem dab tsi los txhob ua siab deb, kav tsij tuaj mus caum tuaj hu txog kuv Xeeb Lwm Thawj, txaus siab hlo yuav tuaj pab nej txhua txhua lub caij. Es yog li ntawd mam nyob tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Thaum no Xeeb Lwm Thawj thiaj li caij nws tus nees tawm plaws thiab taug kev tawv rov qab los lawm. Es yog li no, noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws, thiab zoo siab ua tsaug rau nej cov uas nej lauj zias lub sij hawm nrog kuv mloog thaum pib los txog ntua rau puag thaum xaus no. Thov kom peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es peb mam li los sib ntsib rau ntu yuav los tom ntej no. Ntu yuav los tom ntej no los kuv kuj npaj tau ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus thiab. Es yog li ntawd, sawv daws nyob zoo.